Selamat datang kembali di channel Japografis. Saya doakan sehat selalu. Kali ini kita akan membuat intro Revel Drag di CapCut. Buka CapCut versi desktop, atau bisa juga menggunakan CapCut versi mobile. Sekarang kita pilih import. Untuk bahan-bahannya kalian bisa mendownload di deskripsi. Kita masukkan semua bahan. Kemudian kita masukkan logo ke timeline. Di sini untuk rasio kalian bisa pilih 16 berbanding 9. Sekarang kita masukkan efek masking. Untuk durasi logo kita samakan saja untuk panjangnya. Di sini untuk logo kita masukkan di area hitam, atau kita letakkan di area hitam ini. Kita kecilkan saja untuk ukuran logo. Sekarang kita pilih layer masking. Kita rubah mode blendingnya, rubah menjadi multiply. Di sini ukuran logo masih kurang besar, kita besarkan sedikit. Jadi untuk hasilnya seperti ini. Sekarang kita akan memasukkan efek mengkilap. Di sini kita letakkan di bagian akhir saja. Kemudian untuk mode blending, kita jadikan soft light. Logo terlihat mengkilap. Sekarang kita menambahkan efek glow. Pilih menu efek. Kita cari lens di sini. Cari efek Edge Glow. Untuk durasi kita panjangkan saja. Jadi untuk hasilnya seperti ini. Terakhir kita akan memasukkan efek atau memasukkan video background. Untuk bentuk video background seperti ini. Kemudian untuk mode blending, kita rubah menjadi screen. Jadi hasilnya seperti ini. Kita putar. Untuk audio di sini sudah include dengan video background, jadi tidak usah download lagi. Cukup mudah untuk diikuti. Jika sudah, kita bisa export. Untuk settingan di sini kalian jadikan Full HD saja. Kemudian pilih export dan otomatis akan tersimpan di komputer atau di HP kalian. Demikian tutorial kita kali ini, semoga bisa bermanfaat.